Kama lah urang ko nak. Kadai makin lamo makin langang se. Satu, dua, tiga. Ma duo, ma tigo? Kau aku, jin. Jin bangsa manusio. Manusio. Telepon ko. Masuak. Halo. Yo, Pak. Hah? Ah, yang iyo-iyo se lah, Pak. Ambo se ndak punyo kakak lai, ambo anak pertama. Ah, kok ka mangicuah urang lain, Pak, kicuah, Pak. Ndak ado doh. Ndak ado ambo punyo kakak doh. Apo lai pamakai narkoba. Alah. Alah, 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 alah. Abih pulsa ambo nelpon apak ah. Oh, yo, Pak, nelpon nak. Bahayo kini ko. Kenapa? Kecek kakak den kanai tangkok polisi. Kasus narkoba. Aden se ndak sorang-sorang nyo. Bahayo urang kini panipuan. Memang kayak gitu orang sekarang nak, Bang Ucok, nak. Banyak kayak itu, nak. Makanya, Badia, nomor handphone itu jangan sembarangan kau kasih ke orang lain. Kalau itu lah tahu awak, Bang Ucok, Jin. Contoh kapatang awak maisi pulsa mah, Jin. Aden isi pulsa tampek Samsir. Ah, nyo kecek den pandia Samsir tu. Diisi pulsa 50 ribu, den agiah nomor HP urang lain.